Pinasok ko na. Update. Last one na lang, last one na lang. Sa likod. Patay. Ubus. Oo, si B-boy, oo, tutu. Down 5. Bobo. Spons ha. May kotse ako ng Yakuza. Ano ka pa? Akin na lang yung dad. Pang pull-ups. Or pang micro mo, ganun. Ako tumbal. Malis ka. Tinatakbo ko yan eh pag ginagawa ko Dito, back. dito. Sa ping. Depende sa'yo kung anong pang micro mo. Basta micro. Sa akin. Sabay kami. Gago meron. Kabilaan. Ang dami. Isa, patay isa. Yan na. Hindi nakatingin. Patay isa. Down to pre. Ha? Basic. Patay ka, bobo ka. Silip ka pa, boss eh. Meron yata dyan pa. Pulis pa. Pulis. Patay isa. Patay dalawa, pre. Son. Tiningyan May kabarilan sila. Patay tatlo, pre. Nice son. Patay isa, pre. Patay, pre. Nice son. Patay ko isa. Dito nga. Ano putang ina mo, natatakot ka na ba sa amin? Ulo. Ay, gago ka! Pero wala ako sa likod ko! Putang ina nyo! Tara, baba natin. Dali, marami yan. Tatlong kotse yan. Down. Down 1 lang. Patay isa. Down. Down 2, down. Down 3, pre. Nice one.